Kâo ta pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, pơjum sang anŏ phrâo. Rơkâo kơ sang, dơ̆ng kơ sang anŏ dŏ laih, ƀing ta dŏ krê, anăp anai. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh mơ̆n kơ ƀing kơna, ơi Misen, ƀơi sang anŏ yă ơi Misen anŭn, hmâo rik pluh laih, anăp anai kiăng kơ dua čô ñu, lĕ čơmơ̆ng, lĕ sang Ơi Adai, nao ñă hiăp prin lĕ, pluh kơ anai lĕ, mă tơlơi khăp ñu lĕ, huai pơplih ôh. Hlâo kơ sang Ơi Adai ñă brơi, hiăp ñu lĕ, hlâo kơ ñu lĕ, kơ ñu dua ñu pơčăt hlâo wơ̆t, samơ̆ mơ̆ng ñu pluh kơ anai lĕ, tơlơi khăp ñu dŏ anŭn. Ba dơ̆ng lĕ, hmâo mơ̆n mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna, ñu tŭ ư lĕ, tơkrah dua čô tơdra anai. Ƀơi mông anai ƀing ta nao hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh hơơč kơ Ơi Adai blung hlâo bơni, bơni, yơh đĭ kơkuh bơni Ơi Adai jing yang prŏng prin. Kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai anăp kơ ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta adoh Rơbit mrô adoh, mrô 13. Dua gơñu hmâo kơsem ĕp, hmâo tơlơi ƀuăn grơ̆ng, djă kông, yơh laih. Truh anai dua boh sang anŏ, amĭ ama dua gah. Hmâo tơlơi pran jua hơ̆k mơak, ngă tơlơi phet kơdơr. Kơ ih pô Ơi Adai khăp, mă pha brơi, ană tăm ding kơna ih, tha sing yang, dua plơi gŏp hrŏm hơbĭt, pul pul adoh, kiăng adoh bơni kơ ih. Ƀơi hrơi mông, dua čô tơdăm dra kiăng kăp sĭt hĭ tơlơi rơnŭk khăp. Guah anai, hmâo tơlơi mơyŭn Ih pha brơi. Tơlơi phet kơ dŏ kơ anai, hmâo tơlơi hơ̆k mơak Ih pha brơi. Anai rơkâo Ih dŏ kơ tơdăm dra Ih lĕ Khua Yêsu Krist. Amen.